Nā, i whakahaere te waka o Tākitimu i tāna whakataetae kapa haka ā-rohe i te rā nei, neke atu i te 10 ngā kapa i tū atamira, nō reira, e whā ka haere ki Te Matatini a tērā tau. Anei rā a Anzac Pikia. He kitenga kanohi. Te rerenga kōtuku, he kapa tautōwhito. Heoi, ka whakaihu waka anō rātou? Ko wai ka mōhio? Nā te tokomaha o ngā kapa kei tēnei tātāwhāinga, he uaua te whakapae ko wai ka hua, ko wai ka tohu. Ko te mea nui mō mō Ngāti Kahungunu, me piki ake te kaupapa, arā, mō Te Matatini. Kua tae rānei ki te wā e uru ai he toto hou? Tokowhā ngā kapa nō Ngāti Kahungunu, Tākitimu waka, e haere ana ki Te Matatini ā tērā tau. Ki a tātou, me tū tātou, arā, he rōpū toa mō te motu. I te karere e pāho ake nei, e haere tonu ana te tātāwhāinga. Ka puta ake ngā kapa whakaihuwaka a te pō tonu nei. Anzac Pikia, Te Karere. I whakahaere hoki te tauihu o te waka i tā rātou whakataetae haka ā-rohe i te rā nei, hoi anō rā kāre anō ngā whakataunga kia puta noa mai.